Tere kallis spordisõber! Mina olen Kaur, kes vajab heade inimeste abi. Olen tegelenud keske pikama jooksuga juba 8 aastat ja minu lemmik jooksuala on 3000 meetri takistusjooks. Olen esindanud Eesti riiki iga-aastaselt erinevatel tiitlivõistlustel nii noorte kui täiskasvanute vanuseklassis. Parimaks saavutuseks võib pidada hõbemedali võitu üliõpilaste maailma meistrivõistlustelt selle aasta suvest. See võit andis mulle juurde palju jõudu ja entusiasmi püüelda veelgi suuremate võitude suunas. Järgmise aasta suvel on kergejõustikus 2 suurt tiitlivõistlust, Euroopa meistrivõistlused ja olümpiamängud. Et valmis olla nendeks võistlusteks, nõuab see korralikku ja kvaliteetset ettevalmistust. Selle aasta plaani olen võtnud Ameerika laagri. Pöördunki teie poole, head kaasmaalased. Aidake mul üheskoos see eelarve kokku saada. Et hiljem nautida häid jookse ja tulemusi, mida ajalukku kirjutada. Aitäh teile!